Goyang. Tolong dengarkan mana pesan dari Bali Muda untuk Emantia.
nan wati get mantiak bukan diiciakan tanggal 7 balik nyo banaka jadi anak daro bisu tanggal 7 balik tu dari putih le jalan dengan mantiak. Lanjut Inang. Lagu dan senang di pandang dari pandang sabar nerami sabar mengkini sabar nerami sabar mengkini pandai kita dah mulai banyak apa so seketek surang dulu lagu kita lagi ya dah jantan pun pulau kandang lain kita putar lekok baliang-baliang di lagu berikut kita bawa.